Innallaha, saongghuna pasal Allah Ta'ala, yubahi malaikatahu. Panèka aga-angga'an, aga-angga'an bhâsana kaulâ lambâ' ghi' ngajhi. Ghi' ga-angga'an nèka senneng ngabâlâ dâ' ka para malaèkat kalabân kasennengan. Pasal Allah, malaikatahu, dâ' ka bânnya'-bânnya' malaèkat Allah, asyiyyata Arafah, neng è lemma-lemma arè Arafah. Bi ahli Arafah, kalabân ahli Arafah, ahli sè awukuf neng Arafah. Yani, Arafah nèka tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, ahli Arafah sè awukuf neng Arafah. Yaqulu, halè adhâbu Allah, "Unzuru ila ibadi." Ngabâs bâ'na kabbhi malaèkat dâ' bânnya'-bânnya' kabulâ sèngko'. "Atauni syu'tsan ghubra." Dâteng kabbhi ibadi nè dâ' ka sèngko', dâteng sapa kabbhi ibadi nè dâ' ka sèngko', syu'tsan ghubra. Halè syu'tsan, syu'tsan ka'dinto jama'. Yakni bhâdhânna ka'dinto bân kalambhina tor-kotor, syu'tsan. Karna la èpangangghuy. Orèng nalèkana hajji nèka pangkatta ta' ètemmo. Rajâ kè' sèra kabbhi nèka pon. Soghi mèskèn padâ kabbhi. Ngangghuy kalambhi potè duwâ', sèttong èghâbây izar, sèttong èghâbây libas otabâ sèttong èghâbây selendang. Ka'dinto padâ dalam keberadaan syu'tsan ghubra. Syu'tsan ghubra. Syu'tsan yakni kalambhina nèka pon la aobâ otabâ bhâdhân kalambhina pon aobâ, ghubran ka'dinto, ghi' ka'dinto bânnya' abuna, abuna jhâlân, ghubran. Nèka nonjhu'aghi bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala senneng bân nyapora dâ' ka orèng-orèng. Dhâbuna sabâgiyân ulama bahwa orèng adu'a nèka palèng ceppet èkatarèma nalèkana bâdâ neng è Arafah. Nalèkana bâdâ neng è Arafah. Al-Imamun Nawawi dalam kitab Manasikul Hajjina syarana, dalam Manasikul Hajjina beliau, Al-Imamun Nawawi kan itu makènga' bahwa manabi kaulâ bân panjhennengngan umrah, manabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ahajji, manabi kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi tamoyya ajunan Allah, jhâ' adu'a urusan dhunnya. Bânnè larangan. Tapè adu'a urusan akhèrat, mon akhèrat èkollè, dhunnyana bhâkal èkollè. Tapè mon dhunnya èkollè, belum tentu akhèrat ka'dinto èkollè. Ahli Arafah, ahli Arafah.